Hello, khapangni takhuk tei bukhuksong, norokno haino hai ani tinini kwtal video o lamsogo. Norok ani video no naiwi chajagwi tongkha hwnkhe ba, norok ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Norok ani channel o subscribe khlainani ta pokdi. Norok obo hai salbrumno kok kaham porimano khnanani muchungwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khlai rwjadi. Khe tini norokni bagwi Subraiyungni kok khnamani sokat. Subraiyungni kok khnai tongnairok khe borok sokatno manai. Naidi, chwng chini buma buphani kok khnai tongkha khe, chini buma bupha chwngno bwswk jora twi khe hamjak. Tini nwng nono bwswk ador jotor khlai, bwswk maya khlai. Haini bagwino oro saka, Subraiyungno kirinairok borok hamchajak, bo bini lamarogo himo. Subraiyungno kirinairok hwnkha khe tamo? Belaino hamchajak, belaino chasajak. Nwng se tabuk Subraiyungno kida kiri? Nwng sak sak hamna chana muchungma baiya. Subraiyungno kirinai borok hamchajak, bo bini lamarogo. Subraiyungno kirinairok khe sob somoino bo hamchajak, tei bo onyo lama twi bo himya. Bo tamo sudu Subraiyungni dagimani bo bini a lama twi simino himnai. Nwng nini yak bai tangmani samungni bwthai ma chanai, nwng tongthoknai tei nini kaham wngnai. Nwng nini yak bai tangmani samungni bwthai khe nwng ma chanai. Nwng jesa jaga phano thangwi samung khlaidi nini yak bai. Hai phano nwng nini yak bai tangmani a samung bwthai nwng ma chanai. Nini a samungni phol nwng manai. Nwng aswk kolomtwi hega hega khlai nwng khiklai nwng samung khlai tongo. Nwng a hega hega khlai lengmani a kolomtwini bwthai nwng ma chanai. Nwng tongthoknai tei nwng kaham wngnai. Nwng seler tangya, nwng kun dino phano ma chaglak. Kahaini bagwino oro je samung tangnai, bo tongthoknai tei bo kaham wngnai. Samung khlainairok bo jephuru phano kaham hwnjago. Nai naidi, chwng haino nogo achugwi tongwi logai logai khe chanairok, borok onek hwnjago, onek borok bai seler ako hwnwi. Hwnkhe haini bagwino Subraiyung Kaitor saka o jagao, nwng tongthoknai tei nwng nini kaham wngnai. Belaino kaham wngnai. Nini sak belaino kaham wngnai. Nwng samung khlaima, samung khlaimani. Kahaini bagwino nini a samungni bwthai nwng ma chanai, tei nwng belaino tongthoknai, a samungni bwthai ma chaui, tei nwng sak sak belaino kaham wngwi thangnai. Khe aswkno jotono hambai.